וואך, א גוט יאר, מ'זאל זיך האבן אויסגעבעטן פיל גוטס, תפילות זאל מען נתקבל ווערן ברחמים וברצון. צייט מען דארף קוף ט עמוד א', איינע. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, לעילוי נשמת זיין באבע און אלע אנדערע קרובים, און זיך אויסבעטן א גוט יאר. די זכות התורה זאל מגין זיין לו ולכל משפחתו. סתם א second פון עס פון pat on the back everybody on themselves מוצאי יום כיפור דא אהער צו קומען דער וואס איז live דער וואס איז online דער וואס הערט עס אויס שפעטער איך בין זיכער די בארדיטשובער וואלט געמאכט א טראסק דערפון און געזאגט באשעפער קוק אן דיינע קינדער. On that note. ס'האט געלערנט פון די פסוק ירושת האב. די primary און first יורש איז די טאטע. מען לערנט עס ארויס פון די פסוק שארו. שארו מיינט by default די טאטע. די עיקר חידוש איז, די תורה האט צוגעלייגט, כ'ווייס דו פרעגסט שארו ס'מיינט די ווייב, מ'וועט באלד רעדן, אבער אזוי האט די גמרא געהאט, נו. אויב א זון האט נישט קיין קינדער, גייט עס ארויף גייט עס ארויף צום טאטן. און די עיקר חידוש איז, די תורה האט צוגעלייגט די ווארט הקרוב, ס'דא איינער וואס איז נענטער אפילו פון די טאטע. הקרוב, ואפילו מער פון דעם. ס'איז געווען א נידון אויב דאס איז די זון אדער די ברודער, און ס'איז קלאר געווארן אז די זון איז די ערשטע, טאמער דער נפטר האט א זון קומט ער פאר די טאטע, נישט קיין ברודער. קומט אויס די טאטע ירש'נט אבער קודם די ברודער, די primary איז די son, secondary איז די טאטע טאמער ס'איז נישטא קיין זון. פרעגט די גמרא, איינער זאגט, מ'גייט דרש'נען די פסוק שטייט ביי די ענדע אות פון די פרשה פון נחלות פון ירושות, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו. אפשר זאל מען דרש'נען שארו זהו האב, ס'מיינט דער טאטע, דער טאטע וויל אונז לאזן הערן אז דער טאטע ירש'נט די זון, און נאך מער, מלמד שהוא אב קודם לבת, אז טאמער דער טאטע, טאמער איז געשטארבן אן קיין זון, ירש'נט דער טאטע אפילו אויב ער האט א טאכטער. אין other words, א זון העט קומען first, טאמער ער האט נישט קיין זון ער האט נאר א טאכטער, זאל עס גיין צו דער טאטע און נישט צו דער טאכטער, און היות דער טאטע קומט פאר דער טאכטער, יכול וואלט געווען א הוה אמינא א צד צו טראכטן, יקדים לבן, אפילו ווען דער מענטש האט א זון, אויב האט ער א טאטע, the father is first. תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק, הקרוב, קרוב קודם, whoever איז closer צו דעם מענטש, צו דער וואס איז נפטר געווארן, ער גייט ירש'נען דער ערשטער. און היות א זון איז נענטער צו א מת ווי זיין טאטע, אויב אזוי סיי די ירושה he is also gonna be first. יעצט איינמאל איך קען שוין דרש'נען אז די טאטע קען קומען פאר די טאכטער, פארוואס דרש'נט די טאטע, פארוואס דרש'נט די גמרא אז ס'קומט נאר פאר די ברודערס? זאגט די גמרא כיוון דלענין יבום בין ובת כי הדדי נינהו, אזוי ווי מ'זעט ביי יבום אז נישט קיין חילוק טאמער דער נפטר האט איבערגעלאזט א זון אדער א טאכטער either way גייט ער פטר'ן די מאמע פון יבום, לענין נחלה נמי בן ובת כי הדדי נינהו, גיי איך זאגן לגבי ירושה זענען ביידע אויך גלייך אז either one פון זיי קומט פאר די טאטע, היות די טאכטער קען פטר'ן די מאמע פון יבום, קומט אויס אז זי קומט פאר די טאטע מער פון זיינע ברודערס, מער פון די טאטע'ס ברודערס, מער פון די טאטע וואס זיי פטר'ן נישט פון יבום ממילא קומט זי פארדעם און סיי די ירושה אויכעט, so אין די פרשה פון יבום שטייט ובן אין לו. דער נפטר האט נישט געהאט קיין זון, היות די תורה וואלט געקענט שרייבן אין אן א יוד, א' ענדע נון וואלט אויך געמיינט אין, און ממילא דרש'נט מען עס עיין עליו, כאילו ס'וואלט געשטאנען עיין יוד יוד ענדע נון, זיי מעיין אויף אים, any סארט זון, אויב האט any סארט קינד, נישט קיין חילוק וואסערע סארט זון, אפילו האט א טאכטער, איז די תורה גייט פטר'ן זיין פרוי פון יבום. און ס'דא וואס דרש'נען אז עיין עליו אז ס'איז נישט מתייחס צו די טאכטער, נאר צו די קינדער פון די זון וואס שטייט אין פסוק. אבער either way, היות די טאכטער פון די זון פטר'ט פון יבום, איז זיכער אז א טאכטער אליינס, נישט א אייניקל, נישט אז די זון האט געהאט א טאכטער און די זון איז שוין נישטא, נאר אפילו א רעגולער טאכטער גייט אויך פטר'ן, ווייל די פסוק זאגט ולא ימחה שמו מישראל איז משמע no matter how, if there's any זכר פון קינדער פון די נפטר, דעמאלס איז נישטא די יבום. any סארט קינד איז די טאכטער פטור, איז די ווייב פטור פון יבום. now ווען מ'זאגט any, די חידוש איז אפילו זרע פסול, אפילו א ממזר גייט אויך פטר'ן מן היבום. any קינד, ס'איז נישט לא ימחה שמו מישראל, ס'איז דא איינער וואס גייט געבן א נאמען נאך די נפטר, that's good enough. the only, I'm sorry? now the only exception to the rule איז, the only exception to the rule איז, קינדער פון א שפחה כנענית אדער א גויטע. פארוואס? ווייל די קינדער זענען זיך נישט מתייחס נאך אים, אויב אזוי וועט עס נישט פטר'ן. למשל, אויב ער געווען א עבד עברי, און דער בעל הבית האט אים געגעבן א פרוי, און ער מעג אים געבן א פרוי און ער מעג האבן קינדער מיט איר, אבער אויף יבום גייט עס נישט ארבעטן ווייל ס'הייסט נישט זיינע קינדער. דער פסוק זאגט, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, און זיין פאר די בעל הבית, ממילא גייט עס נישט פטר'ן. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן דארט אין סוף פון די פרשה פון ירושה שטייט ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו אז שארו זהו האב, ס'מיינט דער טאטע, און דער טאטע וויל, די פסוק וויל אונז לאזן הערן אז דער טאטע ירש'נט די זון. נאך מער, מלמד אז ס'קומט אונז צו לערנען שהוא אב קודם לאחי האב, אז דער טאטע קומט פאר די פעטערס פון די נפטר. היות דער טאטע קומט פאר די פעטערס, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז יקדים לאחין ער זאל פעדערן אפילו פון די ברודערס פון די מת, אויף דעם דארף איך האבן די פסוק, תלמוד, אזוי וואלט איך געוואלט מיינען זאגן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, הקרוב קרוב קודם, אז whoever is closer קומט פריער, און היות די ברודערס פון די מת זענען נענטער פון די פון די טאטע, קומען זיי פאר די סדר ירושה. וויאזוי ווייסטו אז די קינדער קומען פריער? ווי זעסטו עפעס א point ווי א ברודער קומט פאר די טאטע פון ירושה לגבי any דין אין די תורה? מ'זעט לגבי יבום, ווער קען מייבם זיין? נישט די טאטע, די ברודער קען מייבם זיין, זעהן מיר אז די קינדער האבן עפעס א exclusive rights. based אויף דעם וועט גיין די סדר פסוקים אזוי, איש כי ימות ובן אין לו והעברתם את נחלתו לבתו. יעצט ואם אין לו בת ונתתם את נחלתו לאחיו, ואם אין לו אחים ונתתם נחלתו את נחלתו לשארו, ווער איז די ווער איז די שארו יעצט? די טאטע, טאמער האט נישט קיין שאר דעמאלס ונתתם את נחלתו לאחי אביו וועט מען עס געבן צו די טאטע'ס ברודערס, אויב די טאטע האט נישט קיין ברודערס וועט מען גיין ואם אין אחים לאביו והקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה, at די נעקסטע די closest next of kin די closest relative וועט ירש'נען. But bottom line, היות ס'איז מעגליך צו לערנען פון די פסוק אז עס קומט צו פעדערן די טאטע נאר צו די טאטע'ס ברודערס, פארוואס האסטו געקומען, פארוואס האסטו גע'דרש'נט די, פארוואס האט די תנא גע'דרש'נט אז ס'קומט אויך פאר די ברודערס פון די מת? זאגט די גמרא, אחי האב לא צריכא קרא, צו זאגן אז א פעטער, אז די טאטע קומט פאר די פעטערס, דארפסטו נישט האבן קיין פסוק, אזוי ווי יוסי וואלט געוואלט זאגן מסברת עצמו, פארוואס? ווייל אחי האב מכח מאן קאתי, פון וועמענס כח, וויאזוי זענען זיי דא בכלל א מחותן? ווייל זיי האבן א ברודער וואס איז די טאטע, מכח אב, קא אב, קא ירתי אחי האב, דו מיינסט אז די טאטע איז דא, גייט ער, איז דא א הוה אמינא אז זיינע ברידער זאלן ירש'נען? מוז זיין די פסוק קומט צו פעדערן עפעס אנדערש, אז די טאטע קומט פאר די ברידער פון די מת, נישט פאר זיינע ברידערס, נאר פאר די ברידער פון די מת. So לאמיר נאכאמאל צוזאמנעמען, די סדר הירושה at this point איז, די first one, first on bat איז בן המת, די son of די נפטר. Second איז בת המת. די דריטע איז פאר די טאטע, יא, ווייל די האבן עס געדרש'ט פון די פסוק, מ'וועט באלד זען מער קלארער, אבער number three איז אב המת, די טאטע פון די נפטר, number four אחי המת, די ברודער פון די נפטר, number five איז אחי האב, די פעטערס פון די נפטר אויב די טאטע איז נישטא. Now, so אונז האבן געלערנט פון די ברייתא, אונז האבן געלערנט פון די גמרא געדרש'נט די דרשה פון די ברייתא, וואס? די ווייב קומט נישט אריין, as much and as sad as it sounds, it's not politically correct, אין היינטיגע צייטן would never fly, ס'איז sorry, it's sad, but ניין, א פרוי ירש'ט נישט, נישט נישט, א מאמע אויך נישט. So so טאמער דיינע שוועסטער האבן דיך געגעבן א hard time, כ'מיין. חוץ אויב מ'שטארבט צוזאמען. קענסט שרייבן, לעבעדיגעהייט קענסטו שרייבן וואס דו ווילסט, איך ווייס פון א מעשה אין וויליאמסבורג וואס די טאטע איז נפטר געווארן, און איבערגעלאזט א גרויסע הויז, און די קינדער האבן זיך געמוטשעט מיט פרנסה, און זיי האבן געזאגט פאר די מאמע לעבן, I love you dearly, but אונזער הויז, you don't need such a big house, אלע קינדער זענען חתונה געהאט, זיי מוחל, we'll arrange a basement apartment or a small apartment, און move ארויס. It's heartbreaking, it's. אלעס פיין און וואויל, נאך ווי איך move אריין אין דיין הויז און עסט אויך זאגן ס'איז נישט דרך ארץ, ס'דא, I appreciate, זיי שטעלן צו א שיינע הויז, א שיינע דירה'לע, א one bedroom apartment. But איך רעד פון נאכדעם, פון די מאמע, ווען די מאמע איז שוין נישט דארט, אבער אויב זי offer ט ארויסצוגיין, איז לכאורה איז דא פי שניים פאר די עלטסטע, און די איבריגע פאר יעדעם איינעם, חוץ וואס שטייט אויף צוואה, שרייבט ארויס אויף די. קענסט שרייבן, צו יעדער זאגט דא אז ס'דא א תקנת חזל, איך ווייס נישט וואס די מקור איז. איינס, ער זאגט אז ס'דא א תקנת חזל מ'טאר נישט ארויסשיקן די אלמנה. מ'דארף צושטעלן וואוינען, מ'דארף צושטעלן יענע הויז, נישט אויפן גאס, אבער יענע הויז. איך ווייס אז בית דין האט גע back ט די ברידערס, די בית דין האט גע back ט די ברידערס, as sad as it was, אז זי דארף ארויסמופן. It's not, I don't know, איך. צבי איד האק נישט אריין ווייל דאס איז on recorded line, מ'גייט געדענקן וואס דו זאגסט דא, be careful. I don't know. Okay. Ouch. So די בעסטע זאך איז אז מ'שרייבט, מ'שרייבט אויס פריער, יו קענט גאו ראנג. מיין טאטע איז געזעצן מיט די קינדער געזונטהייט ביי sixty five, ער איז געזעצן אפאר וואכן פאר ער איז נפטר געווארן, ער איז געזעצן נאכאמאל מיט די קינדער, איבערגעגאנגען אלעס ברחל בתך הקטנה, איך ווינטש ענק אן ענק זאלן לעבן אזוי בשלום מיט ענקערע ברידערס אזוי ווי איך לעב. די אייבערשטער זאל ווייטער העלפן. Because איך ווייס families זענען בשלום ביז דעמאלטס און ווען ס'קומט די ירושה ווערט מען צוהארגעט. מיינסט מ'קען זיך לעבן א גאנצע לעבן? די technical זאכן יא. זאגט די גמרא. והא קראי לאו הכי כתיבי, לאמיר אבער קוקן אינעם פסוקים, די שארו שטייט נאך די אחי האב, דכתיב אז שטייט אין פסוק ואם אין אחים לאביו איז דעמאלס ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו וגומר, אויב אזוי וואלט מען געדארפט זאגן אז ס'דא א גזירת הכתוב אז די טאטע'ס ברידערס קומען פאר די טאטע. זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע לשון, it's not so common that we see this, אבער קראי שלא כסדרן כתיבי, די פסוקים זענען נישט אין די proper order, ווייל די טאטע קומט זיכער פאר די אחי האב, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, די גאנצע וועג וויאזוי די אחי האב זענען א מחותן איז נאר וועגן די טאטע, און ממילא זיי קומען זיכער נאכדעם, so מוז מען זאגן די פסוקים זענען געשריבן געווארן שלא כסדר, די תורה האט זיך פארלאזט שטייט אין פסוק הקרוב אליו, עס האט געמאכט די סדר פון די נחלות based אויף די קירבה, נישט אויף די סדר הפסוקים. Now, מ'קען נישט פרעגן פארוואס האט די תורה געשריבן די סדר הנחלות, לכאורה היות ס'ווענדט זיך אין קירבה וואלט געקענט שטיין איש כי ימות ונתתם את נחלתו לקרוב אליו ממשפחתו, ווייל פון די פון דעם וואס שטייט ובן אין לו ואם אין לו בת ואם אין לו אחים וכו', דרש'נט די גמרא ווייטער אז אויב די יורשים, דער יורש לעבט נישט, גייט עס אריבערגיין צו די גייט עס אריבערגיין צו זיינע יורשים. So based אויף דעם, הקרוב קרוב קודם מיינט whoever is closest אליבא דהלכה, ווייטער אזוי ווי מ'האט געשמועסט. למשל, ס'קען זיין א זון, א זון, א טאכטער, א ברודער, גארנישט מיט הרגש. ס'קען זיין אמאל, דער רמב"ם שרייבט אזא משל, א איד קען שטארבן, אויב זיין זון האט שוין נישט געלעבט, ער קען האבן די באבע קען לעבן, די טאכטער קען לעבן, אבער אויב ס'איז דא געווען א זון לעבעדיגעהייט וואס האט איבערגעלאזט א יורש, א טאכטער מיט א טאכטער, ווייטער זעקס דורות טעכטער, גייט עס קומען פאר די שוועסטער און פאר דעם באבע. דאס זאגט די תורה, דאס איז די וועג ווי אזוי ס'ארבעט, I'm sorry, ס'גייט אריבער דורך די טאטע'ס משפחה, פון א טאטע צו א זון, און אזוי ווייטער. So די גמרא בלייבט אז די סדר איז נישט געשריבן אזוי ווי עס דארף צו זיין, נישט אויף די ריכטיגע סדר הפסוקים. אבער וואס קומט ארויס פון די גמרא, די עיקר reason פארוואס די תורה האט געשריבן שארו, איז נישט צו זאגן אז די טאטע ירש'נט ווייל דאס איז פשוט, ווייל טאמער ס'דא אחי האב ירש'נען איז זיכער אז די טאטע אליינס ירש'נט, נאר די עיקר חידוש פון שארו איז אז די טאטע ירש'נט אפילו פאר די אחי המת, פאר זיינע אייגענע ברידערס פון די נפטר גייט די טאטע אויך קומען, גייט די טאטע אויך זיין פריער. זאגט די גמרא והאי תנא מית לן מהכא, ס'דא א תנא וואס לערנט ארויס אז אז טאטע קומט פאר זיינע אנדערע קינדער די ברידערס פון די נפטר, לערנט מען ארויס פון א צווייטע פלאץ, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, את זו דרש רבי ישמעאל ברבי יוסי, רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געדרש'ט אין א צווייטע פסוק שטייט לגבי ירושה, איש כי ימות ובן אין לו, שטייט ווייטער אין פסוק והעברתם את נחלתו לבתו וגומר. דער לשון והעברתם איז א interesting לשון, ס'איז משמע מען נעמט אוועק, we're like forcing, מען שלעפט די נחלה פון די פלאץ וואו עס האט געדארפט צו זיין און מען געבט עס אריבער צו די טאכטער. דער רשב"ם איז מסביר, ביי אלע אנדערע פסוקים פון ירושה שטייט א לשון ונתתם את נחלתו, which means like a passive easy going, מען געבט עס איבער. ס'דא א אבער היות ס'שטייט והעברתם מיינט אז מ'גייט עס force ן, in other words, ווען נישט דער פסוק וואלט עס געדארפט גיין צו איינער אנדערש, א אנדערע יורש נישט די טאכטער, קומט א לשון פון והעברתם אנדערש ווי אזוי דו מיינסט און מ'גייט עס געבן צו דער טאכטער. גיי איך דרש'נען במקום בת אתה מעביר נחלה מן האב, ווען ס'דא א טאכטער נעמסטו וואס דו האסט געזאגט אז ס'גייט לכאורה צו די טאטע טאמער ס'איז נישטא קיין זון, זאגט דער פסוק והעברתם את נחלתו מ'גייט עס געבן צו די טאכטער, אוועק פון די טאטע צו די טאכטער. אבער ואי אתה מעביר נחלה מן האב במקום אחים, טאמער ס'דא די נחלה די טאטע איז next אין line, גייט עס נישט צו זיינע ברודערס די נפטר'ס ברודערס, ווייל די טאטע קומט פאר די ברודערס. פרעגט די גמרא, ואימא אפשר זאל מען זאגן במקום בת אתה מעביר נחלה מן האחין, אז טאמער ס'דא א טאכטער נעמט מען עס טאקע אוועק פון די ברודערס מען גייט עס געבן צו די טאכטער, נאר וואס די גמרא איז מסכים, ס'דא א certain יורש וואס וואלט געקענט ירש'נען פאר די טאכטער, אבער ער טענה'ט אז מ'רעדט נישט דא וועגן די טאטע ווייל די טאטע איז not mentioned אפען אין די פסוקים, נאר מ'רעדט וועגן די ברודערס וואס שטייען גלייך נאך די שוועסטער שטייט די ברודערס, אויב אזוי זעסטו נאכנישט אז די טאטע קומט פאר די ברודערס. זאגט די גמרא ואי אתה מעביר נחלה מן האב אפילו במקום בת, קען זיין אז מען קען נישט אוועקנעמען די נחלה אפילו אויב ס'דא א טאכטער קען מען עס אויך נישט אוועקנעמען פון די טאטע עס וועט בלייבן ביי די טאטע, ק"ט עמוד ב'. In other words די גמרא זאגט אז די ריכטיגע סדר איז א זון, קאמע, די טאטע, נאכדעם די טאכטער, נאכדעם די ברודערס, און איך גיי נוצן די והעברתם צו דרש'נען, איך גיי אוועקנעמען די נחלה פון די ברודערס ווען ס'איז דא א שוועסטער, אז ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז די ברידער זאלן קומען אפילו פאר די טאכטער ווייל זיי זענען די וואס פטר'ן פון יבום, און אויף דעם זאגט די תורה והעברתם, מ'גייט עס אוועקנעמען פון די ברידערס מ'גייט עס געבן צו די טאכטער, אבער קען זיין. זיי קומען, דער טאטע קומט נאך אלץ פאר די טאכטער. זאגט די גמרא, אם כן, אויב דאס איז די ריכטיגע סדר, אז די טאכטער, ער וויל אונז נאר לאזן הערן אז די טאכטער קומט פאר די ברידערס, לא נכתוב רחמנא וואלט די תורה נישט געדארפט שרייבן די ווארט והעברתם. כ'גיי עס ארויסלערנען פון די פסוק ואם אין לו בת ונתתם את נחלתו לאחיו אז די ברידערס קומען נאר אריין נאך די טאכטער. אויב אזוי ס'שטייט די ווארט והעברתם we're gonna force שלעפ it, מוז זיין ס'דא איינער אנדערש וואס וואלט געווען א candidate, דער טאטע וואס שטייט נישט אין די פרשה אדער די תורה לאזט אונז הערן, די טאכטער קומט פאר די טאטע און פאר די ברידערס. so די גמרא דרוקט דאס, ס'וואלט נישט געווען קיין הוה אמינא אז די ברידערס זאלן קומען פאר די טאכטער, ממילא פאסט נישט די ווארט והעברתם, והעברתם מיינט נאר ווען ס'קומט צו איינער, we're taking it away from him, אבער די ברידערס במקום בת קומט זיכער נישט, אבער די טאטע במקום בת וואלט געווען ראוי קען זיין צו פעדערן, און אויף דעם זאגט די פסוק, מ'לערנט ארויס פון והעברתם אז ס'איז נישט ריכטיג ווייל די טאכטער קומט פאר די טאטע. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, די ריכטיגע סדר איז בן, בת, אב, אחים, אחי האב. און based אויף די לימוד פון רבי ישמעאל ברבי יוסי איז די סדר הכתובים שטימט זייער גוט. קודם שטייט ובן אין לו, קומט אויס די זון איז די ערשטע. נאכדעם שטייט והעברתם את נחלתו איז משמע מען געבט עס צו די טאכטער נאכדעם צו די טאטע. נאכדעם שטייט ואם אין לו בת, שטימט די פסוקים, איז included אין דעם אויך אז די טאטע לעבט, איז דאמאלס ונתתם את, און די טאטע לעבט נישט, איז דאמאלס ונתתם את נחלתו לאחיו, נאכדעם שטייט ונתתם את נחלתו לאחי אביו. so די גמרא האט געברענגט צוויי מקורות אז א טאטע קומט פאר די ברידערס. now, צוויי אנדערע פסוקים, צוויי אנדערע מאן דאמרים. וואס גייט each opposite טון מיט די אנדערע'ס פסוק? so למאן דנפקא ליה, based דער וואס לערנט ארויס די שיטה אז א טאטע קומט פאר די ברידערס מ'ווארט אים, אויב אזוי האי שארו מאי עביד ליה, וואס דארפסטו האבן די ווארט שארו? די ווארט שארו איז לכאורה איבריג, ס'וואלט געקענט שטיין ונתתם את נחלתו לקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה. און היות די תנא לערנט ארויס די ירושת האב פון א צווייטע פלאץ, וואס דארפסטו האבן די ווארט שארו? זאגט די גמרא, מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן פאר א צווייטע לימוד, שטייט ביי ירושה ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו, שארו זו אשתו, פשוט שארו מיינט זיין פרוי. פארוואס הייסט א פרוי שאר? ווייל די פסוק זאגט ודבק באשתו והיו לבשר אחד, שטייט אויך אין פסוק שארה כסותה ועונתה לא יגרע, שטייט שארה, ממילא זעהט מען אז די פרוי איז considered שאר, און מלמד לערנט מיך די פסוק שהבעל יורש את אשתו אז די מאן ירשנט זיין פרוי, נאר מפשטות הפסוק ונתתם את נחלתו לשארו וואלט גע sound ווי די פרוי איז דער וואס ירשנט דעם מאן, right? ונתתם את נחלתו, צו וועמען? נחלתו, זיינס, לשארו, צו זיין שאר. who is that? sounds ווי מ'גייט עס צו די פרוי. אבער היות ס'שטייט ווייטער אין פסוק וירש אותה, לערנט מען ארויס אז די מאן ירשנט די פרוי. now, נישט סתם אז ער איז פון די יורשים פון די פרוי, נאר ער איז די main יורש, די ערשטע יורש, די only יורש, ווען ס'דא א פרוי וואס ווערט נפטר, אפילו אויב ס'דא זין פון צו די פרוי, קומט די מאן אלעמאל ערשט. now, אין ספר קב ונקי, אונז האבן שוין נאכגעזאגט עטליכע מאל, ס'איז אינטערעסאנטע פסקים פון רב אלישיב, ברענגט ער דארטן אז ס'איז געווען א דאקטער א פראפעסאר, א very famous person וואס האט חתונה געהאט מיט א גאר א רייכע פרוי, and somehow suddenly something, זי איז געשטארבן זייער פלוצלינג. now, מ'האט געטון investigations איז קלאר געווארן אז דער נייער מאן האט עפעס געהאט דארטן פאר ארבעט, he was involved, און צו איז ער געזעצן אין jail, whatever it was, but it was pretty obvious that he was involved, קען זיך געווען א גוטע policy, whatever it is, אבער על כל פנים, ער איז געווען פארמישט. so, רב זילבערשטיין האט גערעדט דאמאלס מיט זיין שווער און ער האט געזאגט אז קען זיין וואלט מען געדארפט אסר'ן אז די מאן זאל נישט האבן קיין access צו די אלע געלטער פון די פרוי, if he was involved, די פסוק, ווי קען דען זיין literally די פסוק רצחת וגם ירשת, how is that fair, ער האט געהארגעט און ער זאל נאך ירש'נען אויכעט, כ'ווייס נישט וואס ער גייט טון מיט די געלט אין jail, אבער על כל פנים, ס'זאל נישט זיין חוטא נשכר, it shouldn't be right. א פלא פון א תשובה האט רב אלישיב געזאגט, ס'איז נישטא אזא זאך, די תורה זאגט א מאן ירשנ'ט די פרוי, ירשנ'ט ער, ער האט געטון א עבירה, that's between him and God, that's between him and the government אויב מ'גייט אים אריינלייגן אין jail, ירשנ'ען, ס'גייט גיין צו אים, און זיינע קינדער גייען עס ירש'נען נאך זיין טויט, ס'גייט גיין אוועק, לאמיר זאגן די פרוי האט געהאט קינדער אפילו, לכאורה, אפילו די פרוי האט געהאט אייגענע קינדער, די מאן ירשנ'ט, ס'גייט אריבער צו אים און ס'גייט גיין צו זיינע קינדער. sorry, מ'האט זיך פארגלייכן גלגולים חשבונות, איך ווייס נישט וואס די חשבונות זענען, but as, again, as unpolitically correct as it sounds, דאס איז די פסק פון די תורה. okay, זאגט די גמרא יעצט לויט די אנדערע מאן דאמר, למאן דנפקא ליה, לויט דער וואס לערנט ארויס אז א טאטע קומט פאר די ברידערס משארו, האי והעברתם מאי עביד ליה, וואס דארפסטו האבן פון די והעברתם? פארוואס לגבי די טאכטער שטייט נישט ונתתם את נחלתו אזוי ווי ס'שטייט ביי די אנדערע יורשים? זאגט די גמרא מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא. רבי אומר, רבי זאגט, בכולן, ביי אלע יורשים נאמר בהן שטייט די לשון נתינה, ונתתם את נחלתו. וכאן, דא לגבי די טאכטער נאמרו בהן לשון העברה, והעברתם את נחלתו לבתו. צו לערנען שאין לך שמעביר נחלה משבט לשבט, די only way א official, לאמיר עס רופן א zip code, ס'זאל עס געווען פון שבט ראובן ס'זאל אריבערגיין צו שבט שמעון, די only way it could change איז נאר אלא לבת, אויב איינער איז נפטר אן קיין זון, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין זון וואס האט איבערגעלאזט קינדער, גייט עס טוישן הענט און ס'גייט אריבערגיין צו א צווייטע שבט, הואיל ובנה ובעלה יורשין אותה. אויב די מאן איז געווען א, אויב די טאכטער איז געווען א בת יחידה, די טאטע איז געווען פון שבט ראובן, די פרוי'ס, די טאכטער'ס מאן איז פון שבט שמעון, גייט די ירושה אריבערגיין צו איר מאן און צו איר זון, אזוי ווי עס איז געווען ביי בנות צלפחד. נאר דאמאלס איז געווען גראדע א גזירת השעה, א ציווי השעה אז זיי זאלן דווקא חתונה האבן מיט זייערע שבט. But that was a one time shot וואס די תורה האט אזוי געהייסן, but סתם אזוי קען עס אריבערגיין צו א אנדערע שבט. Now, וויאזוי ווייסט מען אז די ירושת האב לערנט מען ארויס פון שארו, און ממאי דשארו זהו האב? פרעגט די גמרא, ווער זאגט אז שארו מיינט דא די טאטע? דכתיב שטייט אין פסוק, מען האט עס געליינט היינט ביי מנחה, שאר אביך הוא, די פסוק זאגט ערות אחותך, דיין מומע טארסטו נישט חתונה האבן מיט, לא תגלה, אחות אביך, לא תגלה שאר אביך הוא. Now even though על פי פשטות דער שאר רעדט דארטן וועגן די ברידערס פון די טאטע, מיט דעם אלעם, די ווארט אביך איז דארט איבריג, מיט גיי איך דרש'נען, עס וואלט קענט שטיין שארו הוא, נאר וואס דען איך גיי דרש'נען אז דער שאר רעדט מען וועגן דער טאטע. פרעגט די גמרא, אימא מאי אפשר מיינט עס שארו זו האם, ווייל די נעקסטע פסוק נאכדעם דכתיב שטייט אין פסוק שאר אמך הוא, די פסוק זאגט ערות אחות אמך לא תגלה כי שאר אמך הוא, וואס עפעס זאגסטו ס'מיינט די טאטע, ס'קען דאך מיינען די מאמע, און זאלסט ארויסלערנען אז סיי די טאטע סיי די מאמע זאלן ירש'ן, אפשר די תורה יא האט חושש געווען אפשר politically correct. אמר רבא האט רבא געזאגט אמר קרא ווייל סשטייט אין פסוק ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה זעהט מען אז מרעדט וועגן שארו ממשפחתו פון זיין משפחה דאס מיינט די משפחה פון די טאטע נישט פון די מאמע פארוואס א אינטערסאנטע לשון אבער אזוי איז עס משפחת האב I guess מרעדט וועגן ירושה לגבי נחלות אז די משפחה פון די טאטע קרויה משפחה by the way די ווארט משפחה איז probably פון די most common ווערטער וואס די פרייע חברה קענען זיי נאר מזל טוב און משפחה, משפחה. So, אבער דאס מיינט נאר משפחת האב. קרויה משפחה, משפחת האם, אינה קרויה משפחה. וויאזוי ווייסטו דאס? דכתיב וואס שטייט אין פסוק, למשפחותם לבית אבותם, דווקא צו די טאטע'ס משפחה הייסט עס משפחה, anything else is not in family. פרעגט די גמרא, גייסטו מיר זאגן משפחת אם אינה קרויה משפחה, א מאמע'ס משפחה הייסט נישט קיין משפחה? והכתיב שטייט אין פסוק, so די מעשה דארט איז געווען, ס'איז געווען ויהי נער מבית לחם יהודה ממשפחת יהודה והוא לוי והוא גר שם. So די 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 פסוק רעדט דארטן וועגן שופטים, אין ספר שופטים רעדט מען דארטן וועגן מיכה, מיכה האט אוועקגעשטעלט עבודה זרה אין זיין הויז, און ער האט אוועקגעשטעלט, ער האט געטראפן א א א guard, א guardsman וואס האט זייער ליב געהאט געלט, ער האט נישט געוואלט really דינען עבודה זרה, אבער היות פאר אפאר דאלער האט ער זיך געלאזט פארקויפן, ער גייט זיין די שומר פאר עבודה זרה. ער זאל דינען ער גייט זיין די official מיניסטער פאר עבודה זרה. נאך די בני דן זענען געקומען זיי האבן אוועק גענומען דער נחלה, האבן זיי גענומען דער געטשקע פון זיין הויז פון מיכה, און זיי האבן געצווינגען דער גלח דאס מיניסטער should come along און דינען זייער עבודה זרה, זיי האבן אויך געדינט עבודה זרה. נאך דער פסוק רעדט וועגן דער גלח פון וועלכע משפחה ער איז געווען, שטייט דארט ויהי נער מבית לחם יהודה, ממשפחת יהודה, זאגט דער פסוק ווייטער ויהי לוי, so ער איז געווען ממשפחת יהודה און ער איז א לוי. והוא גר שם און ער האט דארט געוואוינט. So הא גופא קשיא. לכאורה דער פסוק איז זיך סותר. אמרת זאגסט ויהי לוי, אלמא מלוי הוא, ס'קומט אים פון שבט לוי. ממשפחת יהודה, אלמא מיהודה הוא, ס'איז פון וועלכע שבט איז ער? לכאורה גייט מען דארפן זאגן אלא לאו, דאבוה מלוי פאר דעם שטייט ער איז א לוי, ואמיה מיהודה די מאמע איז פון שבט יהודה. אבער לאמיר קוקן אין פסוק, וקאמר דער פסוק זאגט ממשפחת יהודה, זעסט אז די מאמע'ס משפחה איז also called משפחה. אמר רבא בר חנן לא, באמת איז דער טאטע געווען פון שבט יהודה, און ממילא שטייט ממשפחת יהודה ווייל נאר די טאטע'ס משפחה הייסט משפחה. איי ס'שטייט ויהי לוי מיינט נישט ער איז געווען פון שבט לוי, נאר גברא דשמיה לוי, his name was לוי, ממילא האט מען אים גערופן ויהי לוי. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז ער איז נישט געווען פון שבט לוי, היינו דקאמר מיכה ווען מיכה האט געזאגט עתה ידעתי, אינטערעסאנט א פלא פון די זאך, די מענטש האט געדינט עבודה זרה, but ווען ער האט באקומען א kiss from השם he was very excited, עתה ידעתי כי ייטיב השם לי, כי היה לי הלוי לכהן, ער האט זיך געפרייט ער געהאט א רבישע אייניקל פאר א גלח, ער האט זיך געפרייט ער האט איינער פון שבט לוי זאל אים ווערן א כהן, ער האט געדינט עבודה זרה, און ער האט אים יעצט גענומען ער זאל דינען זיין עבודה זרה ער זאל זיין זיין שומר, פארוואס האט ער זיך גרויס געהאלטן אויב ער הייסט נאר לוי what's the big deal? נאר וואס דען מיכה האט זיך גרויס געהאלטן ער האט געטראפן איינער פון שבט לוי זאל דינען, און ממילא זעהט מען אז זיין טאטע איז געווען פון שבט לוי, משפחת יהודה רעדט מען וועגן די מאמע, אויב אזוי איז צוריק שווער. שווער די קשיא פון רבא, פארוואס זאגסטו אז משפחה הייסט נאר דווקא פון די טאטע'ס משפחה? גראדע א אינטערעסאנטע זאך רבי סטעפאנסקי האט אויסגערעדט, פון ווי לערנט מען, מען לערנט ארויס אז א בעל תפילה פאר יום כיפור זאל זיין אזוי אלט ווי 30 יאר אלט, און מען לערנט עס ארויס פון די עבודה פון די לוויים אין בית המקדש. טאמער מען האט נישט זאל קענען מיקל זיין ביז 25, אבער די official בעל תפילות, I guess מען רעדט וועגן די עבודה, זאלן זיין, מען לערנט עס ארויס פון שבט לוי, from 25 to at least לכתחילה פון 30, בדיעבד אפילו פון 30. זאגט די גמרא, אין, ביסט גערעכט, דער נאר טאקע איז נישט געווען פון שבט לוי, נאר דאתרמי ליה גברא דשמיה לוי, מען האט געטראפן א מענטש, דער מענטש האט געהייסן לוי און ער האט זיך געפרייט כאילו ער איז פון שבט לוי, but really איז ער נישט געווען פון שבט לוי. so based אויף די גמרא האט מיך איינער געזאגט, ברוך השם די גרויסע שמחה, מיין טאכטער האט געהאט א יונגל, און ברוך השם ס'וועט זיין א פדיון הבן, האט ער מיר געזאגט אז based אויף די גמרא זעהן מיר ס'וואלט געווען א צד, מיין טאכטער איז א בת לוי, based אויף די גמרא, right? מ'רעדט דא וועגן א נאמען און you're calling אים לוי, ס'זאל נישט זיין קיין פדיון הבן אלס א בת לוי. אבער ס'איז נאר שיטת מיכה, so מ'האלט נישט אזוי. ער רופט אן איינעם וואס הייסט לוי אז לוי מ'נעמט נישט אן. אינטערעסאנט, מ'זאגט אין אין די אין די שירה זאגט מען מי כמוך באלים השם, מי כמוך, why the second time זאגט מען מיט א כף? און דוד שמואל געזאגט דער ראש שרייבט אז די צווייטע מאל מ'זאגט מי כמוך באלים השם, מי כמוך, so די שם איז right next to די מי כמוך, כדי ס'זאל נישט sound ען אזוי ווי השם חס ושלום מי כ, האט מען עס גע change ט צו מי כמוך צו מאכן א ספעט, די ראש שרייבט עס א ראשון, מי כמוך to make a real clear stop אז מ'זאל נישט חס ושלום אריינפארן בטעות ס'זאל sound ן אזוי ווי מ'זאגט אז השם מיכה. פרעגט די גמרא וכי לוי שמו גייסט מיר זאגן זיין נאמען איז געווען לוי? והלא יונתן שמו זיין נאמען איז יונתן, שהרי נאמר וואס שטייט ווייטער דארט אין פסוק ויונתן בן גרשון בן מנשה הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני, זעסט אז זיין נאמען איז נישט געווען לוי, מוז זיין אז ער איז געווען פון שבט לוי, אויב אזוי משפחת יהודה איז די מאמע'ס משפחה, ווייטער שווער אויף רבא, דו זאגסט אז ס'הייסט נישט קיין משפחה פון די מאמע'ס זייט, אמר ליה, האט רבא, ענטפערט די גמרא, אמר ליה, האט ער צוריק געענטפערט לטעמיך, לויט דיר, דו זאגסט אז גרשון, דער טאטע פון יונתן בן מנשה איז פון שבט מנשה, והלא בן משה הוא, ער איז געווען א זון פון משה, דכתיב שטייט אין פסוק, בני משה גרשון ואליעזר, אויב אזוי פארוואס רופט מען אים אן פון שבט מנשה? איז ער געווען א real רבי'שע אייניקל א בן אחר בן פון משה רבינו? אלא נאר וואס דען מתוך שעשה מעשה מנשה, ער האט געטון אזוי ווי די מעשה מנשה בן חזקיה וואס האט געדינט עבודה זרה, תלאו הכתוב במנשה, האט די תורה אים אנגעהאנגען אין די נאמען פון די מנשה, הכא נמי אזוי אויך ווען ער זאגט משפחת יהודה, איז נישט ווייל זיין מאמע איז פון שבט יהודה, נאר מתוך שעשה מעשה מנשה, די זון פון חזקיה, דאתא מיהודה, תלאו הכתוב ביהודה, but נישט אז ער איז really געווען פון שבט יהודה. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי, מכאן פון דא לערנט מען ארויס, שתולין את הקלקלה במקולקל, מען זעט א מעשה רשע, גייט מען עס connect ן צו א צווייטע, ווייל אין די פרשה שטייט אז יונתן איז געווען א כהן צו עבודה זרה, און מען האט עס connected צו מנשה בן חזקיה אין שבט יהודה ווייל ער האט אויך געדינט עבודה זרה, so they reconnect בעלי עבירה. רבי יוסי ברבי חנינא אמר מהיכא איך לערן עס ארויס פון א צווייטע פסוק, שטייט לגבי דארטן אדוניהו די זון פון חגית, וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ווייל אדוניהו און אבשלום זענען געווען פון איין מאמע, but that's not right, ווייל והלא אדוניהו בן חגית, ווען אדוניהו'ס מאמע האט געהייסן חגית, ואבשלום איז געווען בן מעכה, זענען ביידע געווען קינדער פון דוד המלך, ער האט אויך געוואלט אוועקנעמען די מלוכה פאר אבשלום, און למעשה, און דוד האט אים געזאגט אז it's not gonna work, שלמה גייט איבערנעמען, אבשלום האט אויך מלחמה געהאלטן but מען האט connected. אלא מתוך שעשה מעשה אבשלום, היות אדוניהו האט געטון די מעשה פון אבשלום, די מרד במלכות האט מורד במלכות געווען, און אנהייב איז, יא, אזוי האט מען יעצט געשמועסט אז ער האט מורד במלכות געווען, תלאו הכתוב באבשלום וואס האט אויך געטון די זעלבע זאך. אויב אזוי הכא נמי מתוך שעשה מעשה מנשה, תלאו הכתוב במנשה. רב סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון רבי חיים שמואלעוויטש, ער פלעגט גיין ערב יום כיפור צו אבשלום'ס קבר, און ער האט געזאגט באשעפער, לאמיר טראכטן ווער איז געווען אבשלום? געווען דוד המלך'ס זון, ער האט מורד געווען אין אים, ער האט געוואלט צונעמען די מלוכה, ער האט גענומען 10 פלגשים פון דוד, imagine, 10 פון דוד'ס פרויען האט ער גענומען צו זיך, און ווען מ'האט אים גע punish ט, מ'האט אים אריינגעלייגט אין גיהנום, האט דוד המלך געזאגט זיבן מאל בני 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 און געבעטן דער באשעפער זאל אים מוחל זיין. דער באשעפער דיינע קינדער, מען טוט טאקע עבירות, אבער קוק, אפילו, קוק וואס דוד המלך האט געטון, אפילו ער האט אזוי שטארק בוגד געווען אים, איז נאך, א טאטע איז א טאטע, און א טאטע האט ליב א קינד און ער וויל דאס בעסטע פארן קינד, אויב אזוי, האב אינזין דיינע קינדער, געב א גוט יאר, פועל אויס א גוט יאר פאר אונז אלע. so, ווי זעהן מיר אז יונתן איז געווען די אייניקל פון משה רבינו, אמר רבי אלעזר, לעולם ידבק אדם בטובים, א מענטש זאל חתונה האבן מיט א בת צדיקים. שהרי משה שנשא בת יתרו, משה האט חתונה געהאט מיט ציפורה די טאכטער פון יתרו, right, אנהייב איז יתרו געווען א גלח פאר עבודה זרה, שפעטער האט ער אוועקגעווארפן די עבודה זרה, ער האט גע join ט די אידן, יצא ממנו יונתן, איז ארויסגעקומען יונתן וואס איז געווען א גלח פאר עבודה זרה, אבער אהרן שנשא בת עמינדב האט חתונה געהאט מיט אלישבע בת עמינדב, right, עמינדב איז געווען די טאטע פון נחשון, נחשון בן עמינדב, איז יצא ממנו פנחס, איז ארויסגעקומען פנחס וואס איז געווען א גרויסער צדיק. so איינער האט, מ'האט אנגעטראגן א בחור עפעס א שידוך, גאר א חשוב'ע שידוך, ער איז געווען גרייט צו ענדיגן, ממש צום סוף איז קלאר געווארן אז די מאמע פון די מיידל איז א גיורת, האט ער נישט געוואלט ווייטער גיין, איז ער געגאנגען מ'האט אים convinced ער זאל רעדן צו רבי עובדיה יוסף, האט אים גערופן און געזאגט אז מ'זעט צוויי מאל אין די פסוק אין די תורה ווי די תורה זאגט אן מ'זאל ליב האבן א מענטש, איינס ואהבת לרעך כמוך, און איינס ואהבתם את הגר. דו האסט א הזדמנות מקיים צו זיין ביידע מצוות כאחד, שטופ עס נישט אזוי שנעל אוועק, ס'איז א יקר המציאות, האסט א זעלטנהייט דו קענסט מקיים זיין ביידע מצוות צוזאמען. פרעגט די גמרא, פנחס לאו מיתרו אתא, פנחס קומט נישט פון יתרו, דו זאגסט מיך א גאנצע יחוס, ער איז געווען פון יתרו און ער איז געווען פון בת עמינדב, אבער ער קומט דאך אויך פון יתרו, והכתיב שטייט אין פסוק ואלעזר בן אהרן בן אהרן לקח לו מבנות פוטיאל לו לאשה, פארוואס רופט מען אים אן, וואס מיינט בנות פוטיאל? מאי לאו מבנות יתרו שפיטם עגלים לעבודה זרה וואס האט געשטאפט קעלבלעך פאר עבודה זרה, so זעסט אז פנחס איז געווען closer צו יתרו ווי יונתן בן גרשום, ווייל יונתן איז געווען א איינער איר אייניקל פון יתרו און פנחס איז געווען א דירעקטע אייניקל, און מיט דעם אלעם איז פנחס געווען א גרויסע צדיק, קינד האסט דו קענסט נישט ארויסלערנען קיין שום זאך פון משה און אהרן וועגן זיך connect ן צו גוטע משפחות, ווייל even though אהרן האט חתונה געהאט מיט טובים, זיין זון אלעזר האט נישט אזוי געטון און מיט דעם אלעם ס'האט אים נישט געשאדט ווייל פנחס איז געבוירן געווארן. זאגט די גמרא לא, כ'דרש'ן בנות פוטיאל מבנות יוסף שפטפט ביצרו וואס ער האט control ט זיין יצר הרע, קומט אויס פנחס איז נישט געווען פון די אייניקלעך פון יתרו, אויב אזוי שטימט זייער גוט רבי אלעזר'ס ווערטער. פרעגט די גמרא, והלא שבטים מבזים אותו ואומרים, ווען פנחס איז געגאנגען און געהארגעט זמרי, דער שייט דער נשיא פון שמעון, האבן די שבטים אים געטשעפעט, זיי האבן געזאגט ראיתם בן פוטי זה, דער זון פון דער שטאפער, בן שפיטם אבי אמו, זיין מאמע'ס טאטע האט געשטאפט עגלים לעבודה זרה, יהרג נשיא שבט מישראל, און פארדעם האט די תורה געשריבן אז ער איז פון זרע אהרן, שטייט פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן. קומט אויס אז פוטיאל איז זיכער יתרו, so we're back to square one, און די גמרא זאגט נאך מער, דאס איז נאך שווערער די קשיא ווייל אין סנהדרין, דף פ ב עמוד ב', ברענגט מען דעם מימרא בשם ר' אלעזר, קומט אויס ר' אלעזר אליינס איז זיך סותר מיניה וביה. זאגט די גמרא, ל ק י עמוד א', באמת פנחס איז געווען פון די קינדער פון יתרו, אזוי ווי מען האט פארשטאנען פון די לעצטע מימרא, but זיין מאמע איז נישט געווען א טאכטער directly פון יתרו, ווייל זי איז אויך געווען פון די קינדער פון יוסף, so די גמרא גייט מדייק זיין פון בנות פוטיאל אז די מאמע פון פנחס איז אויך געווען פון די אייניקלעך פון יתרו און אויך פון די אייניקלעך פון יוסף, so גיימיר מוזן זאגן אז נישט געווען די טאכטער פון יתרו ממש, ווייל בת יתרו איז זיכער נישט פון די אייניקלעך פון יוסף, so לכאורה איז געווען א generation אפגערוקט. נאר ווי אזוי, אלא אי אבוה דאימיה מיוסף, אדער די טאטע'ס מאמע, די מאמע'ס טאטע, די מאמע פון זיין טאטע ס מאמע פון פנחס, הייסט זיין עלטער באבע איז געווען אימא דאימיה מיתרו, איינס איז געווען פון יתרו זייט, אי אבוה דאימיה מיתרו, אויב די טאטע'ס מאמע איז געווען פון יתרו, אימא דאימיה מיוסף איז די אנדערע באבע געווען פון יוסף. based אויף דעם גייט אויסקומען אז פנחס איז געווען די פערדע דור אדער די פיפטע דור צו א טאכטער פון יתרו, ער איז נישט געווען אזוי close צו יתרו אזוי ווי יונתן בן גרשום ממילא האט געהאלפן דאס וואס אהרן האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון עמינדב אז פנחס איז ארויסגעקומען. דייקא נמי איז די גמרא מדייק, דכתיב שטייט אין פסוק מבנות פוטיאל איז משמע תרתי צוויי לימודים שמע מינה צוויי מיני פיתויים, צוויי מיני שטאפעכס, ווייל די תורה האט געקענט שרייבן פיתואל אן א יוד, היות עס שרייבט יא די יוד מיינט עס צוויי, איינס איז בנות פוטיאל, even though אלעזר האט נאך אלעזר האט נאך חתונה געהאט צו איין פרוי, איז משמע אלעזר איז געקומען פון צוויי אנדערע טעכטער, איינס וואס האט פיטם געווען, געשטאפט די געטשקעס, און איינס וואס האט מפטפט געווען און אנגעשטאפט און גע control ט די יצר הרע. קומט אויס די גמרא בלייבט, אין אמת'ן אריין דארף א מענטש try ען חתונה צו האבן מיט גוטע משפחות, אונז ווייסט מען די עיקר יסוד פון יום כיפור, מען connect זיך נאכאמאל צו די אייבערשטער, דאס איז די תכלית פון כפרת עוונות, ווייל אז מען נעמט צוויי שטיקלעך האלץ און ס'דא עפעס שמוץ אינצווישן, וועט זיך עס נישט צוקלעבן גוט, it's not gonna be a solid as connected as possible, קודם דארף מען עס רייניגן, מען נעמט אראפ די שמוץ, די זעלבע זאך מיט יום כיפור, די אייבערשטער איז מכפר די עבירות און נאכדעם קען מען closer ווערן מיט די מצוות צום אייבערשטן, מען זעט אז גלייך נאך יום כיפור קומט מען אן גלייך אין סוכות, מען גייט אריין אריין אין די בצילה במהימנותא, אז מען connect זיך מיט טובים איז איז דא עפעס בעסער ווי די אייבערשטער אליינס, איז זאל די אייבערשטער טאקע העלפן מען זאל זוכה זיין צו בני חיים זוני מיט אלע השפעות, זאל מען אויסגעבעטן א גוט יאר פאר אונז אלע. Thank you.